Nini? Lo msebenzi wenziwa kusukela kubanga lesithathu ngolwesibili ngesikhathi semisindo. Kungani? Uma sebesebangeni lesithathu abafundi kumele bazazi izinhlamvu zolimi lwabo kanye nendlela eziphinyiswa ngayo. Ngenxa yalesi sizathu, kuyashintshwa kugxilwe ekuthuthukiseni upelomagama. Masonto onke kumele kugxilwe ezinkingeni zabafundi zokupela ezahlukile noma izinkinga zobhalomagama ukuze kuthuthukiswe izinga lokupela kubafundi. Okumele ukwenze. Bangani, namhlanje ngifuna sixoxe ngemisindo emibili. Kuyezwakala ngithi? Yebo thisha. Lo msindo wokuqala engizowubhala la umsindo u k. Umsindo u k. Bese kuba nalo umsindo u k. Umsindo u k. Lo u k, lo u k. Lalela-ke, yazi abantu esikhathini esiningi ne ezinye iy'ngane ziyaye ziyiphambanise le msindo. Mawubiza elinye igama abhale u-k kunokuthi abhale u-k. Kwesinye isikhathi omunye ubhala u-k kunokuthi abhale u-k. Bayaphambanisa angithi? Namhlanje ngifuna ukuthi siyilungise leyo nto siyezwana ngithi? Manje ngifuna uvala amehlo. Bese uyacabanga ukuthi uyayulenze na wena lelo phutha lelo lokuphambanisa. Vala amehlo ucabanga ukuthi uyayulenze lelo phutha. Vula ke amehlo. Hey, abantu sebecabangile angithi ngizocela uThato, woza Thato. Thato, awusiphe igama noma yiliphi, ngasiphi igama likamsindo u-k noma igama lomsindo u-k. Kala. Kala. Oh, uThato uthini? Kala. Thato, awuyongikhombela ukuthi lelo gama lelo lingena kumuphi umsindo la? Awungikhombele. Oh, uThato uthi leli gama lingena kulo msindo. Asimshayeleni izandla uThato. Khanyisile, awunginike nawe lakho elinye igama. Kama. Kama. Awukhombeke Khanyisile ukuthi ungena la noma ungena la. Mbali. Oh, awungiphe lakho. Khala. Ha, uMbali uthini? Angitshengise Mbali ukuthi ungenaphi ukhala la. Ha, uMbali uthi ukhala ungena kulomsindo. Asimshayeleni izandla. Samkelo, lithini lakhe igama? Khetha. Ha, uthini uSamkelo? Khetha. Uthi khetha, ungenaphi ke Samkelo la noma la? Ha, uSamkelo uthi ungena la. Asimshayeleni izandla uSamkelo. Lalelani ke bangani. Sengifuna ukuthi mangabe ngesikhathi esizayo ungasalenzi leli phutha. Siyezwana? Ungalenzi iphutha lokuphambanisa umsindo u k nomsindo u k. So uyazi ukuthi igama elithi kala lingena ngaphansi kwalo msindo. Elithi ukhiye lingena ngaphansi kumsindo u K. Kuyezwakala ngithi? Yebo. Ngiyabonga ke bangani.